Líder nasional Kairala Sanana Gusmão lihu si sekretário geral Partido Senarte, Francisco Calboa de Lai, foi agradecimento ba comunidade município Ainaro. Agradecimento né, hatou si representante líder nasional Kairala Sanana Gusmão, Francisco Calboa de Lai, ba comunidade ia suku Nunumoge, posto administrativo hatu Biliku, município Ainaro. Kairala Sanana Gusmão hatu agradecimento no hakuak bot ba komunidade Tomak e município Ainaro tambah haturu servisu diak e eleição presidencial foi nalais ne. Sanana mos husu ba komunidade e hatu biliku atu kontinua servisu makas hodi enfrenta eleição parlamentar tina noin. Kursi anti satu hakat lima iha rai fura kena ita bolo rai dan nebeng fura kliu ita timor tomak kare tamo ohi mauzil hatu tia iha ramelau ho kablakin ini yang kelan lo iha tu beli ko ohen lo kerai kita ne hari itu kwa fofo mesa fura fura de ayo manis ira hututu neba abonana presiden di partido CNRT amnero hoxe ale Puen dorong tu liba mongzil hamo tu ko hau not hasur ben abonan. Am rela tehen agi atu mai doni hefatu liko. Porse am nero hasur ma mutali datang. Ia sede senerte neve abonan. Akara permiru. Ruka hau hatu hela min sazing. Yang kata. Haku apo ho adomi hau niam bayi misirne la iha roho. Neba iha roho. Ita kuli ainarus, rai ne rai rubi tu, rai mesa ema matenik tertebis. Segundo vice presidente Sinerte, Hanesan Mos Ainaru Wan, husna fatin atu munisipa Ainaru, hatudu resultado diak, i eleição parlamentar, nune lore Kairala Sanana Gusmão, ba primeiro ministro. I agora dadau keta halua, i a campaina primeira segunda volta, liafua nebeita promete ba malu, ida, Hamoto Glore Dr. Ramos Horta Basai Presidente da República. Rua, Hamoto Gnafati Lore Sanana Basai Primeiro Ministro. Mere, mau mestre Ale, corre em dia, nem comitimento, sim, comitimento tem dia. Tem dia, dia. E tá bom, Sira Rona no Haré de dia. Governação de agora, o considerado todo na Lima completo, mas bem gasta uma orçam 10 bilhões. Atenção, é? 10 bilhões. Milão rihum sanulu. Milão mag rihum sanulu. Milão rihum ida um bilhão. Sai de maka acontece. O gen hau de binne de nang hila lakan los duni. Problema tamba im nang hira urba hira PLP, depois mai de vale CNRT mak malisa nebe. Hafo en ceremonia agradecimento ne remata, secretario geral Partido CNRT, Francisco Calboa de Lai, ho comitiva Hagatliu ba municipio Covalima. Zimi Fernandes, Zviel da Costa, GMN.